Nisenggipa sakantikon rimchaksoa Public Information Center-ona. Da·alni information da·alni betani ianggipa ja July 20, 2023 tarik dipet an·ching India a·songoniko basmati merong na·agre gipin merongrangko export ka·aniko dontongataha. Iako an·ching India a·songo merongrangni dam tang·doani gimin gipin a·songchina export ka·aniko watataniko dontongataha. Iako Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution-ni Minister Shri Piyush Goyal parakataha. An·ching India a·song gipin country dam 140-na an·ching India-o man·gipa dingtang dingtang merongrangko export ka·engachim. Da·ode export ka·aniko dontongatani gimin an·ching India a·songo merongni damrang tang·onpilnaba dongaha. Merongni dam ianggipa bilsi 2022 October jaonin tang·dona gita a·bachengaha. Uandake ia bilsi 2023 bilsiode merongni dam bilongen tang·doaha. An·ching India a·song mi ge·anio nambar 2-gipa ong·a, aro gipin a·songchina merongrangko supply ka·anio ba export ka·anio nambar 2-gipa ong·a. China a·gilsak gimikko mi ge·anio nambar 1-gipa ong·a, aro merongko export ka·anioba nambar 1-gipa ong·a. Indiba Chinara an·ching Indiaoniko merongko bang·en import ka·a ba ra·anga. Aro merongrangko repacking ka·e gipin a·songchina dam rakbate palatengani koborko man·soenga. A·gilsak gimikko bilsi 2 bilsi 3-na kingking corona virus-ni gimin lockdown ong·ani gimin gama ge·anirang bilongen tang·onaha, uni gimin merongko gipin a·songchina demand ong·batenga. Da·ode India a·songo merongko bon ka·ani gimin gipin a·songo manderang merongko an·tangtangna chimongtokengaha. Minggipin koborrang, ianggipa August-ni 4 tariko 2023-o Shillong songjinmao nursing job fairs-ko ong·ataha. Uano sak 1200 nurse-rang re·bae register ka·aha. Aro ua manderangna da·o gipin a·songchina ba gipin country-rangchina, gipin state-rangchina re·ange kamko ka·na gita ba kamrangko sandi ka·china gita an·ching Meghalaya state-ni government Pa Conrad K Sangma sakprakko gong 50,000-ko on·na gita parakaha. Da·alni koborrang iasan, pilak nisoenggiparangko mittelbea.